Mu ntango tugitangura, benshi ntibavyemera. Bavuga ngo vyavuye mu Bushinwa, nivyo twaranguye, mugabo buke buke bagiye baravyemera kugeza ubu turafise n'ama commandes mbere asumba n'ubushobozi twe dufise, kubera abakiriya bateye biyongera ku buryo twasanze tutegerezwa kwagura akarere, tukigisha n'urundi rwaruka kugira ngo nabo bamenye gukora bino bintu dusanzwe dukora. Umuntu ntirirwe aragenda afata ya mahera mba amahuru twaronka agiye kubirangura hanze. Ubu birashoboka ko abironka ngaha i Bujumbura. Mwatubajije ati: "None mubikora ku mvi yahe?" Ica mbere no gufasha kuronka amahera, ica kabiri kugira ngo urundi rwaruka ruronke nabwo ivyo rukora, hama no kwerekana ko abarundi n'abajene dushoboye gukora ibintu bishobora guha ishusho nziza Uburundi mu makungu. Turabaye mwiriwe cyangwa mwaramutse, bivanye n'aho umwe wese aherereye kuri ino channel yacu Mario Spark. Nk'uko twama twabibakoreye, tubazanira ibintu bikorerwa hano mu Burundi, ariko abantu benshi batabizi, ushobora kuja kurondera hanze wabisize ngaho iwacu mu Burundi. Uno munsi rero twabazaniye umutumire, ni umufundi muri vyinshi cyane. Reka abibwira akazina, aca ababwira n'ivyo asanzwe akora. Turabahaye bwakeye. Mahoro neza. Ku mazina je nitwa Barakampe Daniel, nkaba ndongoye ishirahamwe canke société Footwear Designs Factory. Ni société isanzwe ikora ibintu byose bivuye muri cuir, byaba ibirato, amasandare, imi ceintures n'ibindi byinshi bivamo. Okay, murakoze cyane. Muratubwiye ko mukora ibirato. Mukora ibirato by'ubwoko buhe? Turazi ko hariho ibirato vy'ama pireri, hari ibirato vy'ingozi, hari ibirato vy'abagore, hari ibirato vy'abagabo, hari ibirato vy'abasore. Ubwoko mukora, yego. Twe turakora ubwoko bw'ibirato butari buke. Ama safari, ikibona nambaye ni ikirato dukora. Hama turakora ibirato vyo kwambara ku rubanza, ama mariage, ajya bita ama molières, ama mocassins, amabukara, amabupuenti. Turakora isandare zirya z'ubudede, aribwo bushanga mu rurimi rw'Igiswahili. Isandare z'abana, z'abagabo n'ibirato vy'abana. Turakora ubwoko bwinshi, ntitwobudondagura ngo tubuheze. Murakoze cyane. Okay, tukiri ngaha anya, uno mugambi mwawiyumviriye ryari? Vyagenze gute kugira muwiyumviriye? Mwawutanguye mu mwaka uwuhe? Umugambi ni wa kera cane, nk'uko mudusanze ku kivi n'aba banyeshuri. Igihe ni kinini turiko turakora bino bintu. Je ndabifisemwo imyaka nk'8, mugabo hari abandi dukorana babimaze nk'imyaka 30 babikora. Urumva ni umwuga twagiye turahanahana ku buryo natwe twabyisanzemwo. Ati mwatubajije ati: "None mubikora ku mvi yahe?" Ica mbere no gufasha kuronka amahera, ica kabiri kugira ngo urundi rwaruka ruronke nabwo ivyo rukora, hama no kwerekana ko abarundi n'abajene dushoboye gukora ibintu bishobora guha ishusho nziza Uburundi mu makungu. Okay, murakoze cyane. Mwatubwiye ibirato mukora. Dusanzwe tuzi ibirato, usanga canditseho ngo "made in China", ngo vyakorewe mu Bushinwa, ariko turumva neza ko mukora ibirato vyinshi bitandukanye bikorewe ngaha mu Burundi. Twagiye tubabaze abo mumaze kubigurishako canke abamaze kubagendera, ntihariho abadashobora kwemera neza canke bataragira aho mukorera, ntihariho abadashobora kwemera neza yuko ivyo birato ko muba muriko murabesha, atariho bikorerwa ngaha mu Burundi? Ico nico kibazo twahuye mu ntango tugitangura, benshi ntibavyemera. Bavuga ngo vyavuye mu Bushinwa, nivyo twaranguye, mugabo buke buke bagiye baravyemera kugeza ubu turafise n'ama commandes mbere asumba n'ubushobozi twe dufise, kubera abakiriya bateye biyongera ku buryo twasanze tutegerezwa kwagura akarere, tukigisha n'urundi rwaruka kugira ngo nabo bamenye gukora bino bintu dusanzwe dukora. Yego. Murakoze cyane. Mwavuze yuko mukora n'amashakoshi. Mukora amashakoshi y'inshato canke ayandi atandukanye y'abamama, yego? Twe icivugo, ivyo dukora byose tubikora muri cuir. Nk'uko mubibona, ibyo wagiye urabona byose twe dukora muri cuir. Amasakoshi y'abamama, bientôt hazoza y'abana n'ibindi byinshi bitandukanye, ingodo, imi ceintures, utuntu twinshi kugira ngo. Umuntu ntirirwa aragenda afata ya mahera mba amahuru twaronka agiye kubirangura hanze. Ubu birashoboka ko abironka ngaha i Bujumbura. Wow, ni vyiza cyane. None ico mwotumirira bariko baradukurikirana canke bazoraba ino video dukoranye, ico mwobatumirira ni ikihe? Ica mbere ni kugwaruka bijukire kumenya gukora ibintu vy'amaboko. Nyene ico yaravuze ati umunwa wose uronke ico urya, umufuko ugire 10 000. Ntushobora kuba uri umuntu akomeye w'umujene atari 10,000 ufise ku mufuko, ugenda urasabiriza. Uno munsi ntawe wotwara ama documents ugende gusaba ubuzi, nta buhari, nawe urabizi. Nawe ni nkuko nawe wagize ati reka ngire YouTube channel, nzoze ndamenyekanisha ibikorwa by'urwaruka, nanjye ndabibyarizemo umusaruro. Ni intumbero rero. Nico gituma ubona dufise n'abashitsi bavuye mu gihugu ca Tanzania kuri kaminuza isanzwe yigisha ibintu by'imyuga dusanzwe dufitaniye partenariat, yitwa Dar es Salaam Institute of Technology. Aba rero baje kwigisha, kudufasha kugira ngo runo rwaruka ruronke inyigisho. Mugabo urabona ntibavyitavye ku rugero rushemeye. Nico nagomba ntera kamo urwaruka rw'Uburundi. Iyo umuntu abahamagaye ati twige, burya umuntu afa yiga. Ibi bintu byo kwihangira imirimo dukoresha amaboko nivyo bigezweho uno munsi. Kuba umu entrepreneur nico kivumye. Turafise na Sebarundi, umujama ugwaruka. Ugwaruka. Sinzi rero, ntawe azosanga mu bitoki, azogusanga ku kivi. Ukeneye kumubona urakereya akantu rya mutama wacu arabanguka, acaza. Rero ni intumbero nahamagara urwaruka kugira ngo bijukire twige, twemere twige, dushire amaguru hasi, twige ibintu byo gukora ama projets kugira ngo ibi bikorwa birivugira. Umuntu arashika kure bivanye n'ico ariko arakora, kikakumenyekanisha. N'ubu ndagiye ahantu ntavuze, bampaye commande y'ibirato kandi sinovuye ndahinji, muga kubera ibikorwa ndahagiye ubu nyene tuvanye ntanjayo. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Aratubwiye yuko ivyo bakora ari ibintu vy'akamaro cyane kandi abandi bantu batanguye kuvyijukira. Woba ukunda ikintu gikozwe muri cuir, ngubu Monsieur Daniel hano azobibafashamo kugira dufashe abazodukurikirana kugira ngo bavuga ati turazi Abarundi bamwe bamwe twemera twiboneye. Bazoshobora kubahamagara bababaza aho mukorera, adresse y'aho mukorera, aho musanzwe mubikorera neza. Murakoze cyane. Twebwe dukorera ngaha kuri Avenue mu Kinindo. Wururuse bisi uvuga ati nsige ku ikorosi musi ya zone, ni kuri nimero 97, naho dusanzwe dukorera. Umwanya wari wo wose turakora kugeza saa 2. Twebwe niyo twaronse commande nyinshi, burya turara turakora ijoro ryose. Uwushaka rero kugira commande, ushaka kwiga, ni ukuri ndasubiyemwo, urwaruka rwijukire kwiga ibi bintu vya entrepreneuriat, kuko je ndafise aho vyankuye, ndafise aho bingejeje. Je nahejeje ishure ntanja naririhiye muri BBN 2012. Sinzi rero abandi ko uno munsi biri trop cher, kwirihira vyogorana, muga mu gihe turonse abantu baza gufasha bagashiramo ingufu, urwaruka no gwitabe bino bikorwa kugira nabo bige. Okay. Murakoze cyane. Yego. Mwavyumvise, twamubazaniye hano. Igisigaye rero nawe turaza gusiga akanimero kiwe, contact ziwe muri description hamwe no muri commentaire. Niwagira ikibazo, niwifuza kugira commande y'ikirato gikomeye, urakunze kuja mu isoko ukavuga ati shaka ikirato ca cuir kuko arico gikomeye kandi cizewe. Ubu rero natwe turiko turakora ivyo twovuga ati made in Burundi. Niwakigura ico kirato uzosanga canditseko made in Burundi. Urahawe ikaze. Rero ico tubasavye, mufyonda kwa kengeri, mugire s'abonner cyangwa subscribe, hama ino video nimba mwayikunze muyihe abagenzi banyu. Murakoze cyane, tubashimire rero Ego, ikintu murakoze namwe. mwagize kuduha kino kiganiro. Ego. Murakoze cyane.